Oh, ruang audiovisual Komsos KWI. Keren banget nih. Ini di dalam ada yang sedang menata ruang yang baru ini. Di sana ada Kak Fani. Halo. Ini yang punya ruangan ini bersama Mel. Mel, semangat. Oh, ini studionya ada di sini. Keren. Di sana untuk gelap dong. Mana lampunya ini? Oh, di situ. Terima kasih Kak Fani. Ini keren studio kita Komsos. Terima kasih Romo Steven. Betul-betul mengakhiri tugas pelayanan di Komsos dengan istimewa. Romo Agung akan melanjutkan juga dengan istimewa. Keren. Nanti bisa nih untuk podcastan di sini. Wow. Peradaban kasih yang terkasih, sampai jumpa pada episode berikutnya. Terima kasih atas kebersamaan kita. Salam peradaban kasih dari Globis. Berkah dalam.